kami an sala gindumtan namon, di na magliliwat kami. Ikaupat nga istasyon. Nagsisimba ug nagdadayeg kami ha imo, Ginoong Jesu-Cristo, kay didara nimo Santa Cruz ug imo pagsakit. Gintubos mo an kalibutan, kaluoyan kami nga nagkakasala. Palandunga dinhi, dida hini nga istasyon, an pagkatapo ni Jesus ug ni Maria dida ha dalan. Hi Maria nakasud-ong han makapapait nga kahimtang han iya anak, ngan nasamad an kasingkasing hin dako nga kasubo. Daygon ika, Ginoo namon nga Dios. Pag-ampo. Jesus ko, tungod han kasakit nga binati ni Maria han paghitapoan niya dida ha dalan han kapaitan, tagi ako, Ginoo, hin mainalagdon nga gugma han imo gisasantusi nga iroy, ug ikaw, Birhen nga iroy ko, igpakatakos an pagbulig nga hin pagbasol hin maraot ko nga mga binuhatan. Ayaw itugot nga mahimulag pa ako kan Jesus ngadto ha akon pagdangat ha iya himaya. Amen. Nakasala ako, Ginoo, imo ako kaluoyan. Nakasala kami ha imo, imo kami kaluoyan. Amay namon nga aada ka ha mga langit, pagdayawon an imo ngaran, kanhi mo ha amon an imo ginhadian, ipasunod an imo pagbuot dinhi ha tuna sugad man sa langit. Tagan mo kami niyan hin kar-anon namon ha ikinaadlaw, ug wad-a, Ginoo, an amon mga sala, sugad han pagwara namon nakasala ha amon, ngan diri mo kami bayaan, basi diri kami pagdag-on han mga panulay, kundi bawia kami ha karat-an. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios aada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, ug gindadayaw man an bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, nga Iroy sa Dios, igampo mo kami han magpakasasala, niyan ug sa oras han amon ikamatay. Amen. Himaya han Amay, ug han Anak, ug han Espiritu Santo. Sugad sadto, tinikangan, niyan, kadayonan, ug sa tanan mga katuigan, magtuman. O Dios namon, ikaw an amon Amay. Magburuhat, manunubos, O Ginoo nga tanan. Maluoy ka, Jesus, ha amon, pasayloon mo kami. An sala gindumtan namon, di na magliwat kami. Kabataan, pag kami didi mahulog, nagto kami didto. Ubos kita naghimatay sa krus. Gugma han makasasala, an nagraysang kan Jesus. Maluoy ka, Jesus, ha amon. Pasayloon mo kami. An sala gindumtan namon, di na magliliwat kami. Ikalima nga istasyon. Nagsisimba ug nagdadayeg kami ha imo, Ginoong Jesu Cristo, kay dida